Gell, Joey? Das hätt der MacGyver nicht so gut hingekriegt. Mag ich wetten. Und damit kann ich bestimmt die Fliegen wegbrennen, oder? Das ganze Ungeziefer. Ja, da sind sie schon. Pass auf. Vorsicht, hier kommt der Brenner. Geht das weg? Weg das. Was brennt denn da? Feuer! Ruft mal einer die Feuerwehr. Au. Ja, ich glaub, das sind die Spinnen. Unverschämt. Geht das aber? Jetzt krieg ich zwei Chemikalien. Oh. Das ist aber großzügig. Aber ich hab kein Platz mehr. Das ist das Problem. Da war nix. Das heißt, fährt die wieder nochmal zurück, oder? Ja, die Tabletten, gell? Die braucht keine Sau. Oder? Na, gibt kein Oder. Ich hab keinen Platz. Ja, pass auf. Meine Kiste. Und da wirf ich mal mein Kraut rein. Weg das, weg damit. Und die Tabletten. Der Key, den behalte ma mal. Und den Dietrich genauso. Ja gut. Wird schon passen. Dann mal speichern. Ich glaub, ich schot nix. Ja, Freunde, ich tät mal sagen, jetzt machen wir Jagd auf die Insekten. Damit wir mal freie Bahn haben. Und da gehen wir mal. Wo gehen wir da hin? Da vorne rein. Flammengranaten. Munition für den Granatenwerfer. Ja, den hab ich nicht. Nehmen wir die mit. Ich hätt da Platz, gell? Lass ich mal liegen. Hallo Freunde. Reicht aber. Das ist Schicht im Schacht. Da kommen sie raus, kann das sein? Alter. Ich weiß ja nicht, muss ich das wegbrennen? Oh, wird kritisch. Oh, das reißt ja gar nicht ab. Aha. Die Dinger da, gell? Warte mal. Jetzt brauch ich erstmal Brennstoff. Und zwar nehm ich da das da. Das 100 Stück. Was sagt er, wenn ich reinschieß? Hä? Gefällt ihm das? Nicht, gell? Der hat Panik gefallen. Ja, Kruzifix. Die Viecher. Die stechen mich dot. Leg die Dosen. Bitte. Ja, Gott sei Dank. Scheiße, was hab ich gemacht? Zefix. War der verkehrte Knopf. Jetzt hab ich kein Medikit mehr. Auf Steuer, ja gut. Normalerweise tut man sich da ducken, gell? Eine Chemikalie. Daraus könnt ma eigentlich nochmal, pass auf, den Brenner mache. Weg das. Ja, da ist nix mehr. Na gut. Und da geht's in den Keller. Da mag ich noch nicht hin. Brennender Kraftstoff, ja gut. Mann, ich schot nicht. Was war denn da drin? Also Käfer. Käfer und Flinger. Na, cool, das. Weg das. Brenner und Brenner. Ein Kraut, ja gut. Haben wir Chemikalien? Nein. Da waren wir schon. Ja, wie gesagt, haben die einen Fernseher-Fetisch. Aber eindeutig. In jede Ecke schon. Haben wir nix mehr? Ja gut. Dann tät ich mal sagen, muss ich in den Keller, oder? Zwangsweise. Sie ist oben. Geht nirgendwo auf? Gibt's da Treppen? Nee, gut, oder? Aber es gibt eine Brücke, oder? Tät ich sagen. Ein Keller. Warte mal. Die Chemikalie. Dann machen wir noch schnell ein Medikit. Weg das. Das harte Zeug. Ja, so, wir haben sogar Strom. Geil. Was war denn das? Eine Münze? Nein, nicht schon wieder. Scheißdreck, die mag ich nicht. Ethan? Ja, wer denn das? Erzähl keinen Mist mehr, Mia. Ich will Antworten. Ich weiß. Ich weiß. Du hast recht. Und ich wollte es dir ja sagen. Aber ich kann mich nur an wenig erinnern und der Rest ist einfach weg. Daddy, stimmt's? Was dagegen, wenn ich mir Mami kurz ausleihe? Halt die Gotte Beuten. Steh doch nicht nur so rum. Tu etwas! Nein! Verdammt! Ich mag mei Alte net zurückhaben. Die is schun gscheert. Eine Statue. Is des die Spinn? Schun, oder? Die Mia kann sie behalten. Mehr net. Ja, gut. Münze. Mag er die haben? Nimmt mit. Wenn er meint, oder? Allerdings werd ich die gleich wieder ablegen. Bleib draußen! Verdammt! Ja, so mal, du blöde Kuh. Ach so, schun wieder allee. Hey, so wie die Mutter. Schleicht die do rum? Du, Margaret, wie schaut denn aus? Oh, oh. Lauf! Ja, do is. Geh lieber do hinter. Ja, so mal. Wieder so ein Nest. Brenne! Oh, do kummt's. Ja, do bin ich fort, wenn die kummt. Komm meinen Babys nicht zu nahe, du Schwanzlutscher! Verfluchter! Ich glaub, die is genauso gscheert wie der Papi. Ich möcht grad zum Safe Room. Hallo Margaret, wie schaut denn aus? Oh. Die Fliegenkönigin. Du lästiger Scheißer. Okay, du mieses Stück Scheiße. Die Herrin der Fliegen und des Ungeziefers. Ja gut, erstmal sicher. Pass auf. Ja, wer is des do? Der Doktor Wackelkopf. War do was? Net, oder? Pass auf, Münze weg. Die braucht keine Sau. Verbesserte Munition. Jetzt mal auf d'Seiten. Den Brenner brauch ich wahrscheinlich noch. Ja. Und die Spinn brauch ich gleich. Ja, gut. Und ich tät mal sagen, wir speichern. Mutter, wie schaut denn aus? Bist mir noch sauer? Moment, die Spinne. Ja gut, das war nicht schwer. Eigentlich. Klangt dir das? Schon, gell? Der is nicht kleinlich. Ja gut, dann marschier mal do eine. Hat mir aufgespürt. Mist, Mist, Mist! Oh, Vorsicht! Ja, Scheiße! Ja, ich glaab, da muss ich das ganze Haus anzinden. Damit die Viecher verschwinden. Brennstoff. Im Kraut. Und da brauch ich ebenfalls eine Kurbel. Krieg das für die Bruck. Ja, was sagt dann? Möcht er obi oder uffi? Was is dann lieber? Ich schau mal uffi. Zoe. Niemand berührt meinen heiligen Altar. Aha. Ja gut. Was hammer dann da? Chemikalien. Und dafür brauch ich einen Key. Und zwar den Rabenkey. Oder Vogelkey, wie auch immer. Ja gut, nicht noch oben. Das heißt in den Keller. Mein Gott, schaut das aus. Hammer Platz? Net, gell? Scheiße. Ständiges Platzproblem. Ja, ich tät mal sagen. Heilung. Rasenmäher. Tabletten, die lass ich liegen. Da gibt nämlich eine Kurbel. Seht das? Geht das auf? Nein. Das Bettel is nimmer da. Ja, Freunde, ich hab die Kurbel. Hammer Platz? Net, gell? Scheiß drauf. Ja, wer is das da? Ich werde verfolgt. Von den Fliegen des Hauses. Ja, geh uffi. Ja, du geiler Brummer, geh doch. Pass auf. Ich weiß ja net. Brauch ich die da oder drüben? Oder beides? Net, dass er's wegwirft. Ja gut, er nimmt's wieder mit. Eine Abkürzung. Pass auf, jetzt will ich grad noch rausgehen. Der kürzeste Weg nach draußen. Ich muss nämlich da hin. Wer? Wer stört? Ja, schau mal da hinten. Hallo Margaret. Bist du daheim? Ja, grad da draußen, gell? Ja, das Rindviech is auch da. Hey, fix, mach zu. Ja, so, mir könnt net warten. Blöden Viecher. Okay, her. Ja, dann halt so. Ja, so, mir haut das ab, hä? Dann nemm ich halt die Knarre. Steht das?